Seterusnya kita berkisah ulang. Kisah Nabi Daud alaihi salam. Pertama ulun ingatakan dahulu kembali bahwa berkisah tentang nabi-nabi Bani Israel itu dibulihakan oleh Rasulullah. Ujar Nabi kita, hadithu an Bani Israel wala haraj. Silahkan berkisah tentang Bani Israel dan kada apa-apa, kada berdosa, boleh. Nah itu sebutin dulu. Jadi walhasil berkisah-kisah tentang Bani Israel, artinya ini kisahnya sumbernya dari orang-orang Israel. Karena di Quran itu sedikit benar ada kisahnya, nang panjang lebarnya nih dari mana? Dari ulama-ulama Bani Israel. Lalu boleh kada mengisahkan itu? Jawabannya jelas dibolehkan oleh Nabi. Satu. Tetapi ada pesan Nabi nang kedua, yaitu jangan dipercaya 100%, jangan didustakan 100%. Artinya apa? Nah, boleh jadi bujur, boleh jadi kada, sekadar kita tahu. Apa kemudian kena? Nah dari sini, lalu kenapa maka kayak itu garang? Karena kadang-kadang ada kisahnya itu nang bertentangan lawan kita, lawan pelajaran di dalam agama kita. Sementara kita kada tahu apakah itu bertentangan juga di dalam ajaran agama mereka atau kada. Bisa bertentangan berarti itu kisahnya dusta, bisa kada bertentangan boleh jadi kisahnya bujur. Karena kadang-kadang syariat berbeda antara kita lawan nabi-nabi bahari. Ujak itu tuh kada mungkin tuh haram kayak itu. Bagi kita haram, bagi mereka boleh jadi kada haram. Kan jadi walhasil tadi ya bisa bujur, bisa kada, sudah urusannya itu sekadar kita tahu nang mana kada cocok lawan syariat. Kita kada usah diumpati. Nang mana cocok kita umpati, tetapi bukan karena mau umpati mereka, karena memang bagus juga menurut syariat kita. Nah kayak itu aja tuh. Contohnya nang kayak apa garang? Contohnya misalnya kan kisah Nabi Yusuf semalam itu saudara-saudara Sidin, abah Sidin, mama Sidin sujud kepada Sidin. Masa jadi disuruh sujud kepada manusia kada boleh, haram? Itu syariat kita mengharam, syariat mereka kada apa-apa, penghormatan dengan sujud. Ya kalau lah, nah, makanya Quran 4 mengisahkan itu. Nah, jadi itu diantara kisah. Nah diantara pegangan kita dahulu. Kemudian mungkin lagi perlu juga untuk kita pegang bahwa nabi-nabi itu maksum. Alah, nabi-nabi maksum. Arti nabi-nabi maksum dipelihara Allah dari mengerjakan dosa. Jadi nabi-nabi itu menang berdosa kada ada. Satu. Tetapi nangaran salah itu biasa barataan manusia tak salah, termasuk nabi-nabi. Tetapi salah bukan berarti berdosa. Nah kayak itu. Jadi amun nyata salah itu karena kada tahu, bisa. Salah karena kada ingat, bisa. Lalu karena ditagur oleh Allah, maka mereka ampih. Salah tadi minta ampun kepada Allah. Kenapa makanya minta ampun? Ya amunnya kada berdosa. Itulah yang disebut hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Bagi orang awam itu kada dosa, tetapi bagi nabi-nabi minta ampun seakan-akan kayak berdosa. Nah kayak itu kisah. Nah kembali kepada kisah Nabi Daud alaihissalam. Ini menurut kisah Israiliyat tadi daripada kisah Bani Israel. Nah boleh aja kita mengisahkan, tetapi kada mesti harus kita percaya, tetapi jangan juga harus didustakan. Amunnya bagus silahkan diikuti, amunnya bertentangan kada usah. Masalah bujur kadanya itu wallahu a'lam, serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma di antara yang dikisahkan bahwasanya Nabi Daud itu diangkat menjadi raja, dan apa bukan jadi raja, diangkat menjadi nabi sekaligus menjadi raja ketika Sidin berumur 36 tahun. Jadi diangkat jadi nabi itu masing-masing kada sama. Namun nabi kita umur 40. Karena ada yang lain lagi umur berapa kayak itu masing-masing, bahkan ada nang mulai umur 3 tahun. Wa atainahul hukma sabiyya ya Yahya khudhil kitaba biquwwah wa atainahul hukma sabiyya. Nabi Yahya itu diberi Allah ilmu hikmah, diangkat jadi nabi ketika masih bayi umur 3 tahun. Nabi Isa ketika masih di gendongan mama Sidin, masih lebih anum lagi.
Nah, sekarang Nabi Daud tadi umur 30 anak, jadi nabi sekaligus jadi raja. Lalu Sidin membagi waktu. Kalau semalam sudah dikisahkan puasa Nabi Daud sudah tahu, sambahyang Nabi Daud sudah tahu, ya kalau lah. Nah, sekarang Sidin membagi waktu, gesan maurus macam-macam itu dibagi 3. Sehari gesan menghadapi rakyat. Jadi khusus hari ini, apapun urusan rakyat ada permasalahan datang. Karena zaman bahari nangaran raja itu sekaligus jadi hakim. Bila ada permasalahan melapor ke raja nang memutus kayak apa hukumnya. Jadi itu sibuk tuh kantor, tinggal antri aja lagi orang mengambil kartu antrian. Masing-masing karena apa-apakah nang dilaporkan, apa-apakah nang disampaikan seharian itu mau urusi rakyat. Kemudian kayaknya hari kedua itu khusus gasan beribadat saja. Jadi kamar mihrab Sidin ditutup, kada boleh ada tamu. Sidin khusus beribadah kepada Allah. Kayak itu. Kemudian hari nang ketiga gasan Sidin lawan keluarga. Jadi hari keempat bebulik pulang mau urus rakyat. Jadi rakyat mengatakan pokoknya bahalat 2 hari. Kayak itulah tadi tahunnya 3 hari itulah dibagi Sidin waktu. Nah, kita bicara akan nang ketiga aja dulu nah. Mau urus keluarga sudah. Sidin sejak saat itu kawin. Nang saban hari ditambah satu matumat tambah Sidin pulang bini, satu matumat tambah Sidin pulang bini. Rupanya asa sanggup aja lagi mau urus nih nang hari ketiga nah. Asa kasadikitan saikong tambah Sidin saikong 2. Asa masih sanggup aja tambah 3 sampai akhirnya bini Sidin berjumlah 99. Padahal tiga hari sekali, iyalah 3 hari sekali mau urus itu. Jadi di hari nang ketiga diurus Sidin masih sanggup aja lagi mau urus nang 99. Jadi memang nabi-nabi itu diberi Allah kekuatan lebih daripada orang biasa. Kayak itu aja kesimpulannya. Nabi-nabi diberi Allah secara segala-galanya, secara rohani, secara jasmani, fisik diberi Allah kelebihan. Jadi kada perlu kita bingung kayak apa aja 99 diurus. Akhirnya sanggup aja Nabi kayak itu. Amun Allah memberi kawa ya kalau lah. Amunnya kada diberi Allah saya konggin kangangalan. Kada diberi Allah. Itu burung pipit kan biasa melihat burung pipit itu sehari itu ratusan kali kawin. Burung pipit dah pahalusnya burung. Kayaknya satumatnya hinggapnya bulang behinggap di punggung ke punggung. Nah, punggung artinya belakang pipit bini. Hinggap sini kayaknya melihat pipit bini saya beluncet pulang kayak itu. Sehari itu beratus-ratus. Pokoknya kalah manusia lawan pipit kalah harat pipit. Pada satu hari Nabi Daud itu membaca, jadi takana giliran Sidin beribadah. Di antaranya selain sambahyang, Sidin membaca Zabur, membaca kitab-kitab nang terdahulu. Lalu di situ disebutkan kisah-kisah kemuliaan datu-datu Sidin. Kemuliaan Nabi Ibrahim alaihissalam, kemuliaan Nabi Ishak, kemuliaan Nabi Yakub dan seterusnya. Jadi ujar Sidin, ya Allah, ulun hendak benar juga supaya mendapat kemuliaan besar sebagaimana datu-datu ulun, yaitu Nabi Ibrahim, Nabi Ishak dan Nabi Yakub. Jadi ujar Allah, mereka itu wahai Daud mendapatkan kemuliaan derajat yang tinggi karena mereka aku uji, aku beri bala dan mereka sanggup melewati ujian itu. Nabi Daud aku uji dengan Raja Namrud. Inya sampai dibakar oleh Raja Namrud dan inya sabar. Apa Nabi Ibrahim? Kemudian apalagi Nabi Yakub kayak itu juga diuji dengan anak-anak beliau, dipisahkan daripada anak nang disayangi. Nabi Yusuf, Nabi Ishak kayak itu juga punya berataan aku uji. Nah pada saat itulah Nabi Daud berucap, ya Allah kalau kayak itu uji juga ulun, niscaya ulun akan sabar. Nah, di sini nang perlu dahulu kita pahami, kada boleh berdoa minta bala lawan Allah, kada boleh.
Dan itu amun hendak kisah tak salah itu di sini mulai masuk sudah kesalahan. Cuma nya kada tahu tadi lah, jadi jangan salah itu kenapa makan Nabi Daud. Ini pelajaran benar aja gitu kita. Jadi menyata salah tadi kullu bani Adam khata'un, ujar Nabi kita seberataan anak cucu Nabi Adam tak salah. Salah tadi ada nang dua, ada salah nang jadi dosa, ada salah nang kada jadi dosa. Salahnya nabi-nabi yakin bukan termasuk salah nang jadi dosa. Karena salahnya karena kada tahu atau kada sing aja. Ya kalau lah kayak itu aja. Ada nang salah jadi dosa sudah tahu tetap aja digawe. Nah itu nang salah jadi dosa. Wa khairul khata'in at-tawwabun, ujar Nabi kita. Ujar Allah amunnya kayak itu bersiap-siaplah kayaknya pada hari anu tanggal anu akan ada ujian daripada aku. Nah, di sini tadi tak kesalahannya apa nah? Kesalahan tadi yaitu kita nang meminta bala. Tetapi kada boleh. Maka apabila Allah nang memberi bala, itu kita minta supaya dikuatkan oleh Allah supaya kita kawa menanggung bala itu. Gitu. Jadi amun kita minta antara dua aja, minta ya Allah jauhkan bala daripada ulun atau seandainya diberi Allah juga minta kekuatan. Jangan minta balanya merasa aku kuat. Nah di situ salahnya. Jadi kita kan doa kita Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Ya Allah, jangan engkau beri bala kepada kami yang kami tidak kuat menanggungnya. Nah, artinya apa? Amun nyapian hendak juga memberi bala, beri kami kekuatan supaya kami kawa sabar, kawa mengatasi. Nah, jadi tak salah tadi, ya Allah beri ulun bala, ulun hendak tinggi derajat, kaina ulun sabar, lalu angkat derajat ulun. Memangnya ikam tahan, amun kada ku tolongi ujar Allah. Nah, kayak itu kisahnya tadi. Nah maka sampai kepada hari yang dipadahkan oleh Allah, maka masuklah Nabi Daud ke dalam mihrabnya. Maka sidin beribadahlah kepada Allah, bersiap-siap tadi untuk menahani napa nang cagar diujikan oleh Allah kepadanya. Nah pada saat itulah ternyata kebetulan iblis atau syaitan itu hendak ma'aur-aur ibadahnya Nabi Daud alaihissalam. Lalu inya berubah rupa menjadi burung dengan sayap emas, bulu emas. Jadi burung tapi halarnya bulunya terbuat daripada emas. Bahkan ada yang menyebutkan itu bertambah lawan permata macam-macam. Jadi ajaib. Maka masuklah inya di lubang atau di jendela mihrabnya Nabi Daud tadi, lalu malah berdiri di hadapan Nabi Daud. Nabi Daud bebaya melihat itu takjub kagum, ya Allah, artinya masya Allah, Allah baulah makhluk itu bisa seajaib ini burung tetapi bulu-bulunya terbuat daripada emas, ajaib. Lalu sidin berusaha untuk menangkap, bukan karena hendak menguasai dunia, bukan larang namun dijual kata itu kada. Nabi Daud sekadar ini salah satu daripada bukti kekuasaan Allah dan hendak ku tangkap, hendak ku perlihatkan keajaiban ini kepada Bani Israel. Nah, maka berusahalah sidin menangkap. Sidin kada tahu juga asalnya bahwa ini syaitan nang berusaha ma'aur-aur sidin, dok ada sadar juga sidin. Dan sekalinya hendak ditangkap, tarabang sedikit, beluncat sedikit aja, cuma kada jauh juga. Dan supaya amnya tarabang kan ampeh menyasah, ini berjauh-jauh aja sedikit beluncat disasahi pulang oleh Nabi Daud, berkitar pulang, inya kada mau dapat menangkap. Akhirnya hinggap di jendela. Nah, cuma ini bukan burung kakak tua. Burung merpati, kisahnya rupanya tuh miripnya kayak burung merpati, tetapi bersayap emas. Nah ketika hinggap di jendela ini disasah oleh Nabi Daud ke jendela, sekalinya tarabang keluar. Tarabangnya kadang laju benar juga tarabang kayak itu dicangangnya, sekalinya turun hinggap di satu pohon, sekalinya di bawah pohon itu tadi ada kolam. Di kolam itu ada bibinian sedang mandi. Nah, bibinian mandi, maka kada baju. Cantiknya luar biasa. Ada pernah Nabi Daud melihat bibinian secantik itu. Antak ajutai Nabi Daud sekalinya pas pada saat itu bibiniannya manoleh juga pulang, rupanya merasa nih ada nang melihatnya. Jadi manoleh pas melihat juga lawan Nabi Daud berpandangan sama takajub.
Supan kalau bibinian nih kelihatan lalakian mandi langsung rambutnya diurainya, ditutupinya ke seluruh tubuh, sekalinya rambutnya tebal, hirang, bagus bergelombang. Mau sekalinya malah yang tadi menutupi itu menambah terpesonanya Nabi Daud. Oh, rambutnya pokoknya nang di TV iklan-iklan sampo tuh kalah. Lalu Nabi Daud akhirnya tutup aja kada boleh, kalau dilihatin belawas-lawas nih kada sing haja tadi melihat kada apa-apa, sudah kembali. Cuman ini jadi pikiran, nah ini godaannya tadi nih, jadi godaannya sekalinya ujiannya lawan bibinian. Lalu Nabi Daud betakon, jam 10 sudahlah. Betapun lawan orang siapa, artinya aku tadi ada melihat kada sing haja bang bibinian mandi di kolam di situ, nah di subalah di kabun para mihrabnya Nabi Daud. Ujar orang itu bininya Uria. Jadi Uria itu ngaran lalakian, salah seorang tentara Nabi Daud. Itu bininya Uria, inya hanya raja kawin. Bebaya kawin, sekalinya pian perintah untuk berperang. Jadi sekarang lakinya lagi berada di medan perang, Uria. Ujar Nabi Daud, nah di sini nih Nabi Daud nih kisahnya. Ujar Nabi Daud, itu panglimanya itu Bangaran Ayub, tapi bukan Nabi Ayub. Kada Ayub itu kamanakan oleh Nabi Daud. Dan mamanya Ayub itu bibinian, mamanya bibinian ading oleh Nabi Daud. Jadi kamanakan kalau nela. Itu nang jadi panglima. Jadi Nabi Daud berkirim surat lawan Ayub tadi, wahai Ayub, jadikan Uria itu berada di depan tabut. Jadi tabut kan ada kisah tabut itu bila berperang dibawa tabut itu nang kotak, di dalamnya ada peninggalan Nabi Musa dan Nabi Yusuf dan lain-lain. Nang dengan berkat itulah biasanya selalu mendapat kemenangan. Lalu orang yang berada di depan tabut itulah biasanya paling diincar orang. Nah kayak itu, nang di depan tabut inilah nang diincar orang, kayak itu tunang pertama, karena bedanya kawa merebut tabut itu biasanya menang. Jadi makanya nih tabut ini penting dijaga dan harap-harap nang di sini. Makanya bedanya mati nang ini langsung gantiakan langsung, pokoknya tabut itu jangan sampai direbut oleh orang kafir. Dan biasanya berkat tabut tadi menang terus, kayak itu kan kisahnya. Nah, jadi pada saat itulah Nabi Daud memerintah supaya Uria disuruh menjaga tabut. Walaupun kisahnya beberapa kali peperangan menang, tetapi pada akhirnya maka Uria jatuh jadi korban, maka meninggal dunia. Nah, kayak ini kisahnya. Lalu makan sesudah genap iddahnya, maka dikawinilah oleh Nabi Daud perempuan tadi menjadi bini Sidin nang ka 100. Nah, 100. Dan dari bibinian ini lahirlah anak Sidin nang dingarani Sulaiman alaihissalam. Jadi bini ini adalah dari mamanya Nabi Sulaiman. Karena dari sinilah lahir Nabi Sulaiman. Nah babaya sudah Sidin kawin. Pas takana giliran Sidin di mihrab, kan hari nang ketiga Sidin masuk kembali ke mihrab Sidin khusus beribadah. Nah pada saat itulah sebagaimana di dalam Al-Quran itu disebutkan, hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwarul mihrab. Apakah sudah datang kepada engkau berita tentang orang yang berselisih ketika mereka memanjat mihrab? Nah maka memanjat mihrab pada hari itu, ketika giliran kada tarima tamu, giliran Nabi Daud di dalam mihrab beribadat kepada Allah, tiba-tiba datang dua orang. Dua orang ini memaksa, kami ada perkara perlu diselesaikan, kami hendak menghadap Nabi Daud. Ujar tentara Sidin, kada boleh ikam isok saja atau isoknya kena hanyar datang, karena hari ini khusus menghadap Allah. Isok kena hanyar menghadap masyarakat, berarti isok datang. Isoknya lagi kena gasan mengurus keluarga Sidin, guys. Jadi kami isok saja, kami hendak demi najwa, kadar sabar saja, pokoknya kada boleh tutup pintu. Nah
Sekalinya panjaga lingah orang ini tadi menguliling jalan belakang, naik di panjatnya mihrab, masuk jalan atas. Kisahnya kayak itu. Itu arti apakah tadi ngarannya, apakah sudah datang kepada engkau berita tentang dua orang yang memanjat mihrab Nabi Daud. Dakhalu ala Daud, ketika mereka itu masuk kepada Nabi Daud, fafazi'a minhum, dan Nabi Daud takajub melihat dua orang tiba-tiba aja ada di dalam. Sababaya Nabi Daud takajub, qalu la takhaf, ikam kada usah takutan, ujar nang berdua enak. Kan ajaib nah, seorang nang datang membawa perkara, seorang juga mengajuti. Sekalinya Nabi Daud takajub kanang jepian, kami ini dua orang nang berperkara. Napa jar Nabi Daud perkaranya? Ujar nang saikong ini, kawan ulun ini beisian kambing 99 ikong. Ulun beisian kambing saikong. Lalu dirabutinya, ampun ulun ini kalah, ulun bepandir di debatnya, di hualnya, pokoknya pintar pandirnya. Walhasil sekarang andinya 100, ulun gak ada beisian kambing. Kayak apa ini kisahnya? Napa jawaban Nabi Daud nih? Qala, lalu ujar Nabi Daud, qad zalamaka bisu'alina jatika ilani aji. Amun ka itu berarti kawan ikam ni zalim ngarana lawan ikam. Masa sudah 99 ambil pulang nang saikong. Sekali bebaya dipadahakan ke itu, langsung tarabang nang berdua ini tadi melayang. Sambil tatawaan berdua. Ujarnya laki-laki itu tadi sudah menghukum terhadap dirinya sendiri. Kayak itu hilang. Sekalinya napa? Dua orang itu tadi malaikat nang menyamar. Nah, pada saat itu sadar Nabi Daud, ini taguran berarti lawan aku. Ini bukan kambing. Nah, tetapi ini kisah bini nang 99, berarti nang saikong ini artinya nang saikong ini diumpamakan Nabi Daud, nang saikong diumpamakan Uria. Ya kalau enggak, maka langsung sujud Nabi Daud minta ampun. Fakharra raki'an wa ana. Itu nang kisah menurut Imam Syafi'i di dalam surah Sad ayat 20 berapa itu? 24 itu kada termasuk sujud sajadah. Ada tuh waktu semalam kita membaca di Ihya, Imam Ghazali Madan itu kada sujud sajadah. Karena itu sujud istighfar, sujud minta ampun sebelum binatang. Jadi makanya di situ dipadahkan oleh Nabi ini Nabi bukan sujud sajadah. Dan walaupun Nabi pernah sujud, tetapi sujud syukur. Artinya kita dapat pelajaran nang kayak ini jangan dituruti. Walaupun sekali lagi tadi jangan dipadahkan Nabi Daud tak salah berdosa. Karena kada tahu bang bahwa kayak itu kada boleh. Bahwa itu kada boleh. Dan ini belum tentu bujur juga kisahnya, bisa bujur bisa kada. Ini kisah dari Bani Israel. Cuma bagi kita jadi pelajaran aja. Napa nang kalau kita ambil pelajarannya. Lalu alhasil tadi Nabi Daud itu sujud kada berbuat kecuali hajat nang luar biasa. Sidin artinya menyahandak kami hendak bira no kena sambung sidin atau hendak sambahyang. Lalu sidin berbuat sambahyang tuntung sujud pulang sampai datang ampunan Allah kepada beliau. Dan bahkan ada yang menyebutkan sidin itu disuruh oleh Allah Ta'ala minta ampun lawan Urianya, datangi ke kubur Uria, bakiau kayaknya ku izinakan untuk mendengar dan menjawab. Walaupun di dalam satu riwayat itu Uria itu ketika sudah disabutakan, wahai Uria, aku basing haja, ujar Nabi Daud, menyuruh ikam supaya berada di muka tabut. Kada apa-apa, ujar Uria, ulun terima kasih karena pian bapak sehingga ikam mati. Ulun mati itu sama aja lawan pian mengirim ulun ke dalam surga. Nah kayak itu asalnya tuh kada apa-apa. Sudah aku minta maaf lah, ya sekarang bini ikam aku kawini. Kada apa-apa, ini silahkan aja. Bahkan apa kita deh nang tadudi kan lebih baik daripada ulun karena jadi bini pian itu among kawal pertama tadi ya kada apa-apa kalau nang arwah kada tuan guru misalnya, lalu pian hendak aku hendak lawan tuan guru pulang ya kalau lah jadi aku 4 kawal pertama bagus tak bagus urun dukung paling-paling umumnya kada mendukung sampai di mana tadi kisahnya.
Ujar Allah, wahai Daud, terus terang aja lawan Uria, kisahkan. Wahai Uria, aku jadi mengirim ikam napa tadi kamu kah? Aku tadurlut sudah taliati bini ikam dan aku tertarik. Pada saat itu sunyi Uria kada menyuti. Uria aja Nabi Daud sunyi kada menyuti lagi. Tapi kirakan juga rupanya Uria nih hanya kawin. Ada nama madam belum saat berkumpul lagi lawan bini tadi. Masih masa-masa bulan madu kayak itu aja. Ya walau sempat berkumpul kan palingan kada beberapa kali kayak itu aja. Anggaplah misal 2 malam hanyar kan berarti 2 kali 10, 20 hanyar. Nya orang hanyar kawin kan kayak itu tah. Amun nang sudah Tuhannya kata kawal lagi. Lah kata Tuhannya paling 7 kali seminggu. Ujar Allah Ta'ala kaina Uria itu akan aku beri pahala yang luar biasa, makanya akan riba lawan ikam. Walhasil tadi Nabi Daud itu minta ampun lawan Allah, lalu diampuni oleh Allah. Dan artinya Nabi Daud kada ada salah, kada berdosa. Kayak itu aja kesimpulan kita. Dan cuma pelajaran yang kita ambil apa yaitu jangan pernah minta bala. Ini termasuk nang wahina nih corona nah. Jangan ditantang-tantang, walaupun jangan juga ketakutan berlebih-lebihan. Nya ada nang luar biasa takutannya sampai kadua nih macam-macam, kadua nih keluar rumah, kadua nih ke warung, kada hakun bersalaman, bahkan kada hakun lagi ke majelis, kada kawa kalau pina corona saduniaan. Itu ngarannya berlebih-lebihan. Tetapi jangan juga bawa-wane, ayo corona sini. Menantang-nantang jangan. Kita tetap berwaspada, tetap hati-hati, tetap berdoa, minta peliharaan. Ya kalau lah cuma jangan juga ketakutan berlebih-lebihan. Kita masih ada 2 minggu jaulan pengajian. Insya Allah pengajian kita tetap aja selama pemerintah kada melarang. Dan kecuali ada larangan dari pemerintah, maka di luar kemampuan kita terpaksa kita tutup. Dan cuma amannya selama kada ada larangan, insya Allah sampai nispo kita akan tetap pengajian. Karena kada lawas juga lagi, tinggal kurang lebih 1/2 bulan aja lagi. Itu peraya kita, ya kalau lah. Dan cuma selama ini kita pengarannya kita tetap berhati-hati, kita tetap waspada. Sebagai penutup pengajian hari ini ulun bacakan, ini ada seruan tentang corona dari Majelis Ulama. Tanda tangannya siapa ya? Sedang menetang Ketua Majelis Ulama Kabupaten Musuhan Selatan, tanda tangan Sidin. Banyak ada orang besian tanda tangan ulun ngalan pasangnya langsung. Setelah mencermati kondisi aktual saat ini terkait penyebaran COVID-19 virus corona di Indonesia yang terus mengalami kenaikan baik jumlah kasus maupun wilayah penyebarannya, maka Dewan Pimpinan Majelis Ulama Indonesia sebetulnya ini meniru persis sebagaimana dari provinsi. Jadi ini sekadar 4 menyebarkan beraja. Jadi ya dipadahkan dari Kabupaten Musuhan Selatan bisa, dari provinsi Kalimantan Selatan bisa. Mengajak semua elemen masyarakat yang beragama Islam untuk senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini nang nomor 1, inilah nang penting. Karena sebenarnya kita yakin nangaran penyakit itu datang dari nang tukang ulah Allah Subhanahu wa taala. Dan walaupun antah macam hikmahnya untuk peringatan, untuk teguran, untuk hukuman, wallahu a'lam. Tetapi berarti nang kawa mahilangkan pun Allah juga. Jadi kita berparak lawan Allah Ta'ala aja, nang mendatangkan dan menghilangkan Allah. Jadi nang ianya lawan Allah, itu nomor 1 dahulu. Dengan memperbanyak tobat, memperbanyak minta ampun kepada Allah, jangan lagi berlaku zalim, memperbanyak sedekah dan lain-lain lah, macam-macam secara umum. Kemudian mengajak umat Islam untuk melakukan qunut nazilah, baik di dalam sembahyang atau di luar sembahyang. Di antaranya yaitu ngarannya membaca doa tulak bala. Jadi kalau qunut nazilah itu kayak apa? Bila inya kaya subuh, tapi kada subuh artinya wayah apa aja kali waktunya. Bila sudah ruko di rakaat terakhir, lalu i'tidal sami Allah liman hamidah, itu kita baca doa qunut. Allahumma hdini fiman hadait. Saurangan-saurangan kada apa-apa juga, berjamaah kada apa-apa juga, mennya berjamaah imam nang membaca diaminakan oleh makmum, tapi amunnya kita seorang membaca sambil yang saurangan.
apabila di waktu nang nyaring maghrib isya subuh penyaring juga imam apabila zuhur asar baginat saja. Nah, bacaannya nang pertama tadi apa doa kunut biasa, tetapi sebelum terakhir ditutup dengan doa tulak bala. Itu aja. Jadi banyak innaka taqdi li Allah alaik dan seterusnya. Itu karena sebelum wasallallahu lalu kita baca Allahumma dafa anna Allahumma dafa Allahumma srif anna Allahumma rfa' anna barangnya itulah bacaannya al bala wal wala wal waba wal qahta wal jawra wat taun dan lain-lain. Minta kayak doa tulak bala itu tadi dah. An baladina wa khasan bil muslimin majid ma'ma barantika rahmar rahimin anyar wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin. Anyar sujud. Itu bagus doa tulak bala ngaranna. Tapi bisa juga imam khatib itu di hari Jumat saja di atas mimbar. Jadi selain bacaan doa biasa Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat dan seterusnya, lalu ditambah doa tulak bala. Kemudian pulang mengajak umat Islam akan memperbanyak wudu sesuai dengan tata cara. Sering-sering berbasuh tangan terutama berwudu sama sekali. Kemudian menghimbau untuk tetap tenang bersatu, mengedepankan sikap saling bantu membantu. Jangan katujuan apa berita-berita nang kadi nyaman tuh jangan tapi disebar-sebarakan benar tuh kain menambah orang takutan. Jadi berita nang rame-rame aja kayak kita hari ini ya kalau lah menyuruh kawin nang belum kawin. Silahkan aja hendak apa ngarannya hendak bakawinan, banikahan. Cuma mungkin nang kada dibariakan itu nampak acara-acara nang kada ada faedahnya. Bakarokean, napakah lagi ngarannya tah, beurkisan dan sebagainya. Itu malah nang dikhawatirkan penyebab turun bala. Adapun kebaikan-kebaikan seperti kita duduk di majelis taklim, bakumpulan membaca maulid, itu penyebab turun rahmat, itulah penolak corona. Nah kayak itu ya kalau lah. Jadi jangan salah kayak nanti imbaunya bakumpulan bertaan kada diberiakan, memang penyebab rahmat turun kada diberiakan juga. Jadi pas saja sudah tempat-tempat hiburan ditutup, jauh ini, nah bagus kalau perlu salajur. Karena menjadi bulik akan kalau berbulik juga pulang coronanya. Nah kayak itu tadi jadi nang amunnya majelis taklim bang kada apa-apa insyaallah ya kalau lah insyaallah apalagi sudah dihimbau nang kayaknya tadi cuma amunnya pina batuk, pina wahin dan seterusnya pina salismaan kada usah cium pipi kiri, cium pipi kanan. Kasihan tak palit-palit jilbab kurang basah. Nang ada kah coronanya nang kada ada kah. Ulun banyak itu bersalaman gitu kan nang bulak-balik tangan gitu. Ada nang basah nang bahingusan tuh ada wayahnya. Cuma ulun biarakan aja kayaknya nang di belakangnya menyapu iya kan pula. Jadi dari sini pindah ke sini ulun sampai ke rumah ulun basuh tangan ulun selesai aja sudah. Ini kakan-kakan antri situ tuh ada untuk makan pintol jadi karena hibaan ada sini habang bakas anunya dah anu pintol. Cuma nang tabudi mencium bener yo pulang langsung hilang aja. Ya insyaallah selamat aja baratan insyaallah amin ya rabbal alamin. Wallahu alam itu jiginlah dituntungkan kebanyakan kan himbauannya insyaallah dan selamat. Ala hadiniyat wa ala kulli niyatin sallallahu hadratin nabi al-fatihah.